video hwnkhe chini Tripura o je chwng music swnamwi tonglaimani, je music kari tonglaimani, je rwchapmung rwchabwi tonglaimani, hwnkhe ang borokno nasilai samani ya, eba kheba ang aro kaham hwnwi sanani thangmani ya. Kok hwnkha hwnkhe ang omo o industry kaham hwnkhe ang bo aro kaham no hinjaknai, o industry hamya hwnkhe ang bo aro no khopjaknai. Kwbang kuk rwchapmung no tabuk omo hai khe nugwi tongo je belai khe rwchapmung ni kokthai eba lyrics belai khe slang words o use khainai rwchapmung rwchap lai tongo. Baksa baksa borok uansukna omo hai rwchapmung rwchap khe, omo hai type ni music video kari khe, omo hai type ni lyrics o swikha hwnkhe views kwbang mano, fan following mano. Hello guys, norok bahai tongbai, kha khlai norok jotono kaham no tongo hinwi. Haini hai norokno ani channel o tini lamsogo. Chini Tripura o tabuk je cholimung choli lai tongo gan ni bai, hinkhe chini bai Rumi Murasing tamo saka norok khwnai naidi. Chini Dara Swkang Debbarma bobo tamo saka khwnai naidi norok video no paithak jora tei, hambai. Khulumbai kha jotono no, o video no nai tongnai ani se okra chakra, ani sak baksa tei ani slai chwrai kusu jotono no khapangni hamjakma yapharwi norokno o video lamsogo. Tini ni video hwnkhe chini Tripura o je chwng music swnamwi tonglaimani, je music kari tonglaimani, je rwchapmung rwchabwi tonglaimani, aboni bisingo no tinta point no twini ang kisa kok sana muchungmani. Hwnkhe ang borokno nasilai samani ya, eba kheba ang aro kaham hwnwi sanani thangmani ya. Kok hwnkha hwnkhe ang bo khoroksa o industry ni borok wngmani bagwi, ang bo khoroksa o rwchapmung, mwsamung, eba kheba music ni haphar ni borok wngmani bagwi ang kok kisa sanani muchungo. Tei jara music bai kwrwngjak, eba kheba music producer, eba kheba singer, lyricist, norok bo haino ani o kokno khwnai naikha hwnkhe belai belai kheno chanai, tang hwnmale ang kok chaya sai tong hwnkhe norok ano chaya hinwi sai manai, chaui tongo hwnwi nai norok uansugo hwnkhe o kok bo haino belai kheno pirjak thani o abo chubajaknai. Haini bagwi ang kok chengsinai. Number one kok, chwng rwchapmung to podre pot no swnam laio, tei ang tabuk chwng je sur, je suro rwchap laimani, abono khe to ang san saliya, tang male chwng o modern jorao tongmani bagwi podre pot surno chwng adopt khai laio. A jagao chwng folk dalaio, Indian classical dalaio, western dalaio, rap bo dalaio, ekta ekta rwchapmungo podre pot ragani rwchapmung, ekta ekta rwchapmungo podre pot raga rok habo. So abono ang sana thangya. Abo wngkha tabuk modern jorao bibinno chwng poristiti o tabuk emon poristiti o tongo, haini bagwi chwng a jagao impact eba kheba probab wngnani a jagao to abo it's natural. Tabuk ang sana thangmani hwnkhe tinta point ni bisingo number one, chwng je rwchapmungo chuwak eba kheba biri ba gora, beer hwnwi nai chwng je thepalaio. Abo indirectly eba kheba directly chwng rwchapmungo eba kheba rwchapmungni bisingtwi o chuwak rokno chwng promote khai tongo. Eba kheba chuwak nungnai rokno chwng promote khai tongo. Chwng amo swk se khaiman hwnkhe ba chwng o drugs chanai rokno promote no khaimankha, o drugs rokno chwng promote no khaimankha. Hai diba? Aboni bagwi ang khe uansugo chini rwchapmung rogo chwng o chuwak, gora, omtwi rokno dayawi bo chwng mwsamung jat rwchapmung tagwi man ble. Chwng haino a chuwak rok hwnwi danani nang hai diba chini lyrics rogo. Aboni bagwi ang khe amo belai kheno negative kaisa point wngjago chini rwchapmung rogo chwng je lyrics o dalaimani. Tamni hwnmale a rwchapmungno chwrai khonai jotono khwnao. Hwnkhe o chwrai chikonsa class 2 o porinai, class 1 o porinai, bophano se o a chuwak gorani gan khwnai tong hwnkhe, a beer ni gan khwnai tong hwnkhe, bo se saiman thangra sinai chuwak tamo, hai, irai, bo se saiman thangra nai. Haini bagwi chwng chini next generation o chwng artist rok tamo ri kwlangna muchung, abo nwng ang no uansuk di. Chwng amswk tola ongkhor laiyawi chini rwchapmungni lyrics rokno tei kisa standard khailai mankhe ang khe chajago. Number two hwnkha hwnkhe chwng rwchapmungni bisingtwi je tabuk kaisa tamo sanai sak motok tongmungno chwng je display khailaimani, tabuk romdi o naithok twi nono ang nugwi nai nini norom dwdwk, tamo sanai norom dwdwk abo nugwi nai, sakmang nugwi nai romwi rwna muchungkha, tangwi rwna muchungkha, motom suna muchungkha, motom khopsa rina muchungkha. Hwnkhe amorok hwnkhe belai kheno sak motok tongmung, abo chwng chini culture ni borok rok aswk omo haiya do, chwng je khoroksa swk bwrwi no nukha hwnkhe na wow, ekdom mal gorom, omo hai borok ya chwng. Eba kheba khoroksa swk bwrwi naithokno nugwi nai beser twi thwngwi nai musubwi nai chwng amtwi khlainai borok ya. Haini bagwi chwng rwchapmungni bisingtwi khe tangwi amtwi khe phunuk laiba, chwng chini culture aswk amtwi ya, chwng tongmung amtwi tosa tongya hwnkhe rwchapmungni bisingtwi le chwng tamni bagwi omo hai khe khoroksa bwrwino nugwi nai romwi rwna muchung kha pho, tangwi rwna muchung kha pho, motom suna muchung kha pho, amtwi rokno tangwi le salainani. Emon rwchapmung rwchabwi rwchapnani bagwi phaio ani a jagao bo haino. Ang mung to saliya. Emon rwchapmung tongo, o bwrwi nini khichlang khaknai o chakhumura hai pho, hai pho, irai pho. Hwnkhe a rwchapmung rokno khwnaui chini chwrai rok, chini next generation rok tamo uansuknai, tamo le borok ma rwknai. next generation borok rwchapna thangkhe borok ba, "O bwrwi nwng naithok sukha, nwng ang bai horsa thunai de," rok hinwi se borok ba rwchap pai biyan ba chwngno swrwngte swrwngte. Hai diba? Chwng tabuk borokno motom sunani, borokno yak romnani chwng rwchap lai hwnkhe, borokni generation o borok rwchap lainai, "O bwrwi, ang nwng bai thuna muchung kha, nwng ang bai thunai de, ang nwng bai thwimang kha khe ani swngchar belai kheno swngchar chang thanai," hai rok hinwi rwchap lai le. Aboni bagwi chwng o manwi rokno kisa kasui narwkma khe chao. Chwng jara rwchapnai, muisubnai, eba khe ba rwchapmung swnamnai, rwchapmung taknai, eba khe ba music swnamnai, ja recording studio tongnai rok, chwng o manwi rokno kisa kasui mankha chao. Ang le kale kasu tabuk sasak, man sasak. Je borok amo hai lyrics rok tubui nai phainai borok sai mano, ang o bepar rokno bwtwi khe sa borokno. Hoito borokni bisingo baksa borok gosio, baksa gosiya. Baksa khe ang rok ma khlai hwnwi alka studio thang khlaio. Hwnkhe number 3, number 3 wngkha tei kisa, chwng tabukni jorao item song, item song hwnwi hai sanbai rio, dara item song kaisa swnambai di. Are item song tamo chwng item song nuk laio Bollywood rogo, tam nuk chwng eko bwrwi khoroksa ekdom gunda rokni bwskango ba gunda rokni bisingo rwchaptinai ba mwsatinai, chuwak rok khartinai, abo wngkha item song. Hwnkhe chini culture o boro item, mohai rok item to kwch kwrwi bwlai chini society o, chini culture o mohai rok kwrwi bwlai. Hwnkhe bui jara nuknai rok, phatarni borok nuknai rok khe uansukmano, o Tripura bo item omo hai culture tongo na hinwi se uansuknai. Hwnkhe chini rok kuno amo hai khe se kwrwi, amo hai manwi rokno chwng tamni bagwi le phunuknani. Because ultimately chwng je samung khlaio, je rwchapmung rwchabo, je music khlaio ba je video phunuk laio, amo chwng chini culture no no chwng phunugwi tongo. Chwng tamo chini, chwng bahai khe tongsa, chwng bahai khe kan, amo rokno chwng phunugwi tongo. Haini bagwi a manwi rok chwng je ko tamsi hin, item song hinwi khailaio. Ang khe amo ekdom obastob wngjago. Chini rok kuno item hinwi kwswi kwrwi. Amo hai rwchapmung chini thani o kwrwi, omo hai culture chini thani kwrwi. Haini bagwi amo hai item song rok swnamya hwnkhe no chao. Ba omo hai mwsamung, ba omo hai jat khainani no hwnkhe abono ko item jat khe khlaiyaui o video khainai rok bo haino item jat khe khaiyaui alka khe khaimano hai se. Jate chini living style, chwng tongmani chamani amo bai gwdalnai jat, abo bai milinai jat. Jeta chwng khwse khlaiya, jeta chwng wse wngya, amo hai manwi rokno jate phunukjakya twi. Hwnkhe ang o manwi kwthamno twinaino tini kok sanani phaimani, norok baksa ano chajaknai, baksa chajakya wngnai. Phiyaba omo chini society ni bagwi bwswk kaham ba bwswk hamya norokno uansuk naidi. Omo wngkha ani view, ani point of view, ang chajakya. Chwng khoroksa artist, abo khe nwng khoroksa singer, nwng khoroksa lyricist, nwng society no tamo rwna muchung, abo nwng angno uansuk laiya nwng. Just for the YouTube ni views ni bagwi, YouTube o omo hai se demand tongo, omo hai se views wngo, ba swngcharni borok ba tabuk joto jaga o no omo hai mwsamung se cholio, omo hai gan se cholio, omo hai khe se teibo mwsalaio hinwi nai tongthokjakyaui. Chwng tei kisa positively uansuk laiya nwng, tangmale chwng jotono omo hai wng tongkha, ani gan joto jaga tamjak hwnkhe ang aswk bai khusi. Ang ani video 10 million views eba 5 million views hwnkhe ang a jaga no khusi. Tangmale a views no nai se chwng tabuk kha kosomwi tong lai sio. Abo bai je bwswk society kaham wng, hamya tong, hamya wng, abono tini chwng uansuk lai liya. Aswkno tini ni kok next video rogo chini o industry ni tabuk romdi chwng orchestra hinwi khailaio ba kwbangma program khailaio. Aborokno twibo ang kok sao nwng. Hwnkhe tini ni bagwi hwnkhe no o point tinta no norok chajak hwnkhe share khaidi, chajakya hwnkhe ano comment o norok jesa kutuma muchungo kutukdi. Belai kheno hambai.